pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La Luisa cuschigna. Tgei fas, Luisa? empiara il lupo. Jeu fetsch ina tatschola, quei ei ina surpresa per la mamma ed il bab. Ah, co fan ina tatschola? Ma gl'emprem ston ins far la pasta. Lura fuormin la tatschola, allura ston ins metter ella el furnel. Dai sas gidar sche tei vul. Vul tei er gidar? Na, jau vard. Fregna fa sturnidar. Maschadar la pasta dat barba giat ad ovs vegnan or dil tgil dalla gaigna. A quai mi para fetg disgustus. Nus vurain anc la stadella, la palutta ad in tschadunet. Schaja, ussa savains entschiver. Gl'emprem stuainsa metter aint la frigna. In entir paket perquai che nus essan aschia magliadruns. Lura stuainsa far ina foppa en la frigna, alura metter aint treis tschadunets sal. Lura stuainsa tagliar sai tochets da pancia, alura maschadar. Ussa stuainsa metter il latg ei hrui da masirar. Hmm, quant latg dov'il tgi sa? Jau cretg che la mamma ed il bab mettan aint tant. Ella svida il latg ei hrui entochen ch'il latg riva tier la tiarza lingia. Ussa la stuainsa prender or e metter sin la misa. Lura la sai aunc maschadar culs mauns. Quai va meglier. Hatschi! Vizzas che fregna fa sturnidar! La Luisa lavura navant. Forsa vai jeu mess aint migna poc latg, gi la cunigna. Ella prenda la buttiglia e svida latg sur la pasta giau. Ina cascada da latg! Svida che po sur giau. Lura dat ei in lai da latg, allura sa far il bogn al latg. Ussa la pasta migna bletscha, ja mez hai ün po frigna. La pasta tacha ussa bain ensemen. Ea, mo ella è dira sco la crappa. Enzatgi si falò. Tge è capitò qua? Jau leva far ina surpresa a far ina tatschola per ensolver. Has fatg tut suletta ina pasta da tatschola? Ea, mo il lupo ha gidò. La pasta en la cuppa sto ir sai. Che bi che t'has fatg ina surpresa. Ina tatschola per ensolver, che bun ideia. Mo dentant che la pasta va sai, rumainsa la tschadafia, che manegias? Quai less jau er dir. Fatg vez in detg truim, fatg vez in detg truim. Quai betg aschi schliat. Cur che tut è fatg, varda la Luisa scha la pasta è ida sai. Mo quella vez anc adina or madem. Va bain, consolescha la mamma. Nus prundain ella scuola e a fagiain nandaror ina tertschola. Ellas taglian permiez la pasta e fan duas lungas ziaps. Lura fuorman ellas ina tatschola. La Luisa strescha ovs suravai ed allura mettan ellas la terschola al furnel. Mmm, ella freda paniras. Ina buna terschola vess fatg. Mmm, dat igl oz terschola per ensolver? Ja, mo ina friplatta. Quella para plitost dad esser ignesa per metter sissu las patialas tscholdas, manegia il Brutus, il nicca la Luisa rin. Forsa vess emblidò da metter aint enzatgi. Vez mess aint lavand? Lavand? empiarla Luisa. Oh na, il lavand vains emblidò. Mo bain, di la mamma, lura è quella mira tatschola sainza lavand che aveva mai entochen ussa. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.